Асма бохуш хилла Абу Бакран йоӀ. Иза Зубайр бохуш волу элчан асхьаб вуй, цуьнгахь хилла. Цуьнан хӀусамнана хилла и. И Зубайр чӀогӀа ревнивый стаг хилла. Страшный ревнивый стаг хилла иза. ТӀаккха и Асма яц, пайхамаран туьнаш йи-кх иза. Пайхамаран туьнаш йи-кх, Ӏалайхиссалату вассалам. И Асма хьуьлла цхьа метте а яхана, 6 километр генахь хилла-кх и меттиг. Цига а яхана, цигахь хурмин лаганаш дац, уьш лохьа а дина шен цхьа хӀуманахь, дахьаш хилла-кх цо уьш. И лаганаш дац, уьш гулдина, уьш шен гиъ тоьхна, хьайогӀуш хилла-кх иза. И хьайогӀуш йолуша, Делан Элча хилла шен асхьабашца хьавогӀуш, эмкал тӀехь хилла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен туьнаш гуш я Делан Элчана аьлла, эмкале саца ма эдара, охьахаа ма эдара. Охьахаа. И охьахаа аьлла Асмаъ. Хьайо тӀехьа, тӀехьа аьлла. ТӀехьа аьлла цо, тӀехьа. Хьаьнга аьлла цо? Шен туьнаши Асмаъ. Асмаъас боху. И шен цӀийнан Зубайр дагавеара шен бах. И цуьнан ревность дагавеара шен бах. Делан Элчанна гонах хи боьрша нах бара бах, ца хиира ша бах. ТӀаккха Делан Элча кхийтира бах, шен эхь хетий. ТӀаккха шен эмкал юха хьала а гӀаттина, дӀавахара бах Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ша цӀа еара бах, цӀа еъча ша элира Зубайрга: «Делахь новкъа хьайогӀуш яра ша, Делан Элча дуьхьал кхийтира шена, цо шена тӀехьа, тӀехьа аьлла эмкал охьахаийла, сацийна эмкал охьахаийла, цо шена тӀехьа, тӀехьа элира, хьо дагавеана, хьан ревность дагавеана, ца хиира ша цу тӀе», аьлла. Оцу меттехь Зубайра олу: «Ша чӀогӀа ревнивый валахь а, но бакъду, хьуна иштта и ницкъ хуьлучул а ша хьо тӀе а хаийтина, хьаяийтина хир ма яра», аьлла. Муха хета? Къинхетам муха хета? Ревность ю цхьана агӀор, шолгӀа къинхетам бу.